martang yang mahita. Dami ni di bata na sumurong siyan sa roha imana mangaramuti ati-ati bibikramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Barita na uli na kabihatan di bata di kita imana tersurat di Yohanes biddo 10 ayat 10 sada sa 1 ayat 10 sa unang mahatani di bata. Parmahan na ding gado ang guwahu, di siyahon parmahan na ding ganido hosana kumokop ak kabiru-biruna. Alay anggo na niupaan, naso parmahan situtu, naso napuna biru-birui, di ida pero bebiyat ditadikod biru-birui. Laho mapurus, ngabi di soro bebiyatima, biru-birui jala di pasyarakro. Ay si pangan gaji do ibana, naso sumarihun akka biru-birui. Ahu do parmahan na dinggan, utadda do akka na diahu, jala ditadda na sida do ahu. Songon amay na manada ahu, jala ahu manada amay, jala husayahod do hosakku humokko biru-birui. Adong dope akka biru-birukku na asing, nasusian baraon. Ikodo do akka ito gihonokku. Tangihonon na sida do suaraku dungi gabi sada pungu amay jada sada maparmahan. Alani oddo ubanda dihahulongi amayahu. Alahulion hosakku asa jalo okku imuse. Dang adong nama buati siya na ako, sherlomok kudihulihon. Namarhuanso do ako mga leon, namarhuanso do ako matjalo musi, ima patik na hujalo siyan damang. Ido sahat na. Dihamu do nga saha porsyaon di bagasan Yesus Kristus, songon topi ni trupuk taon, jahuba do, parmahan. Nadinggan. Adong masada barita na mardonga poda. Adong masada rimaja na masay cantik, masay uli bagak. Polaro di gelari di sekolah nang di gereja nang di hutan. Apalagi di sekolah na di gelari do. Rimaja on si cantik Clara. Ala masay bagak jala uli. Alay adong makelemahan ni si cantik Claron. Say maila di mana marna tua-tua terlumo bima. Ala dangan dong be bapak. Say maila di mana marnida omak. Baka juk do di do ibana dangan dong be omak. Molo lau pe tu pasar molo pajuper dongan na. Idok itu siapa? Clara molonin. Saya didok ibana do. Ini adalah pembantuku. Inna rupanya. Saya didok do makna pembantu na manang tu dia pe. Jumpa dengan bahkan saya didok kuari. Manang tu dia pe. Molo pa jumpa dengan na. Saya maila do si cantik Clara on madok oma. Ijurunya kana torop. Jalani ima saya didok ibana do. Umaknai pangurubi. Saya tumatangis din umak ni ala ni Rowana. Saya tumatangis din umak ni mabigi hatani si cantik Clara na maddo pangurupina. Saya tumatangis din umak no na mabigi umak nay. Di sihabunya saya tangis di mana na maddo. I marupani pangalahu ni anak nay na saya maddo dang ditadadang umak na. Alay nang pesong ni dakyay dok manangahan. Alay disadatiki marsay mau makno. Dina marsay tiba say posa si tutu. Jalalani posana dan bui bemeri manang berkue alani didok umak nom. Alara mama mau ngomong sebentar nih nama rupani. Didok umak nom bahasa meleho kalara maduk tudung ame umak muau. Jala bahasa meleho maparumahunau. Bahasa si junung ame doko kuah pangurupin. Asa dingot to da Clara molutu sono perwani uma roa buhino mau ingot mada Clara
ditiki umur 2 tahun ko tongom maho ima di kamar ape di kamari homa tutung ma bagas teh terbakar. Dia terbakari holako di kamar masuk ma husur ma api alani api sampai tu kamar holan lau makukupol makokopos ya kamar asa malua ho hola ruhu hapit toko jala huabing asa nang mahua ho alai sudi mapamatang ni oma tutung mulai pat satu buhi nyoma hidup benda songono roani oma anggo oma sa sitong nas dang do sungoko ubaga dope oma alai alani holong ni rohak utuho kalara alani holong ni rohakku dok mama tutung sudai ku matutung boy kon asal mama ngulu asal ma boy hoseha inna marupani dungi saya manganggu gubar masih kelarai tim holan hidup olan homoko ibana sapi matutung buhinyo maknai olan homoko imana sapi songoni rohani pamatang nai dungi saya manganggu himanol solima si kalaraon di pangalahoneng alani pengorbanan oma nai dia makadonga saha porsyaon las ido na pinasa ni buku Johanneson pabuahun Jesus parmahan nadinggan Jesus iman parmahan naolo sumyahon hosana humokko biru-biruna marhitiru dia makadonga saha porsyaon aron yang dohonon ni trupukotu hita na perjulu ma neng dohonon na ima asa neng berengot tado bahwa parmahanion ni Jesus menjadi role model sebagai imanak dengan si tirotan si parangi honota gabe sada parmahanion dihita menjadi role model seperti Yesus Kristus gabe parmahan na dinggan dang parmahan nasongon na di pesalmin na kayong tao po dang parmahan na holan neng manakoy dang parmahan na buto pamotongan dang parmahan ima na mapasobo biru-biru ni dalang bebiyat alay parmahan menjadikan role model seperti apa yang dikatakan oleh Tuhan Yesus Kristus gabe parmahan yun na Somaldo di halak Jawa istilah kepemimpinan yang baik adalah ingarso sumtuludu imadiu mangun karso tut yuru handayani di julu si patujulun di tonga-tonga di pudi siutu lapatanna kepemimpinan posisi kita harus imanakin bui songon pemimpin parmahan nadingan Napa dua ko nendo na nitrupukodo ima di patulu hojis do parmahan imana ngani olo sumeyahon osana humok biruna di sumeyahon di sarihon moloholan hosana ngani luar biasa songon inate ngani rela memberikan, mengorbankan tubuhnya. Alai no bagas musedo dapat tita ima di panarihonon di parmahani. Memberikan jaminan na belga na mangalehon ima di ula parmahani na belga membalut pamalupon membungkus di pamalum lo akan nama saya nama pitu na papang di pangulo na mati. Hidup benok ko naking dang tagamon hurangan karena porsyai jala di sido berengota dakya male halak na pinamahani di batang tidak pernah ragu dan tidak pernah kelaparan anak-anak Tuhan siapapun yang diutus kemanapun tidak perlu kita ragu ala debatado marmahani jalai di sido berengota parmahani di debata di sarihodo ngulutta di sarihodo kebutuhan kita baik primer, baik jasmania, baik batinnya di sarihod di batang. Jadi kirona torob hilubi 5.000 nama nangiho kata di batang. Tuhan tahu mereka itu lapar. Maka Tuhan melakukan mujizat di panarihonon imam marhite 5.000 makan dan ikan dan roti lebih. Alania ala di sarihod di batang.
dang di pasob male-male, dang di pasob kelaparan. Tuhan membangkitkan para pemimpin-pemimpin yang bisa imanakan mesatrakan, pemimpin yang bisa membawa dia may akka biru-biruna. Tuhan uluan pemimpin-pemimpin yang harus memahami kebutuhan, memahami imanakan nangadong male-male. Jesus songo parmahan na sumarihon na dang di paloas biru-biru na kelaparan. No balga muse na tayo diturpukon ima di tada parmahani do biru-biru na. Bawat to nagtayo muse sehingga pemimpin yang baik adalah gembala yang baik. Adong kedekatan rosu. Tidak ada perlu cara yang harus menjaga ibawa ikonaisi jaga ibawa itu harus ibawa yang dimanakan harus jonok kedekatan, bukan menakut-nakuti dan pemimpin biar tapi pemimpin yang bisa merangkul hidup benar kayang ditada diramoti dan dipaloas digaga bebiati dan dipaloas disorok bebiat panoroi dan dipaloas mati. Karena begitu besar kasih Allah kan dunia ini, sehingga ia mengaruniakan anaknya yang tunggal. Odo sada berengota imana kenganing di pangaramotion dohot harusun kedekatan parmahan dohot biru-biru na ada itada balapatan na dang be jarak dang adong be mabay biru-biru parmahani gabi madaudaw tetapi biru-biru nak nino parmahani gembala dengan dombanya satu rangkulan dibuat di mana yang dibalut didongani masai tebu rosu dekat kepada warganya, tidak menjauh-jauh dan tidak harus melakukan cara olah biar adong sono arso tahu saya Yesus melakukan bahwa gembala yang baik Allah merangkul, tidak perlu harus takut hidup ada parmahan na hidup na di bagasan terputang na parpudi madia makadongan ulo parmahani di pasahat donan tu kita asa ulo parmahani onido nanaing ula honotta marmahani ulaw na pinasaan itu kan Yesus tu kita alani bama benotta. Mari kita mulai dari diri kita sendiri. Kita memulai mengembalakan diri kita, mengembalakan anak-anak kita, mengembalakan suami istri, mengembalakan rumah tangga, mengembalakan baru kita mulai ke tingkat yang lebih besar. Kita mulailah mengembalakan diri sendiri sampai bisa mengembalakan yang lebih besar. Parmahanioni songoni donan dohoni Tuhan Yesus. Alani madia pagkadungan. Asa parmahaniote gabi buhay may nupuan. Last niro. Pengembalaan kita membawa dampak yang lebih indah dan lebih baik. Tong ditada biru-biru itu parmahan songonima parmahani manada biru-biruna. Amin. Mau lihat madiho ali Tuhan Yesus Kristus nami marhiti hatam nabadi. Amin.